Ndiyabulisa kwabandaziyo nabangandaziyo. Kwabangandaziyo ndingububele Nqoloba Ifani, kwabandaziyo bazawutsho bandazi ngcono. Ndingububele Nqoloba Ifani, ndizalwa nguMandisi. UMandisi ozalwa noNdileka, uSindile, uMdumiseni noNondumiso. Sikulaa mhlaba wasesixhotyeni eTabase, kodwa ingcambi yethu isikhomba eJulukuqu, sisuka eJulukuqu apho sisuka khona. UMandisi ongutata wam uzalwa nguKoko. UKoko uzalwa noKhodiane, noNobantu, noZimela, notatomkhulu ongapha kulaa mhlaba waseLibode eMampondweni ekuthiwa nguMzekeliso. Bazalwa bebane ke, nguKhodiane, ngutatomkhulu wam uKoko, ibe nguZimela, ibe nguNobantu noMzekeliso lo ndithi ungapha eMampondweni. Bazalwa bona nguMbambalala. UMbambalala ke unaye umntakwabo qha andibazi abanye. Umntakwabo kuthiwa nguNtumane. UNtumane uzala uLophisi. ULophisi ke ngumntana kaNtumane owayeyindoda kuphela, kodwa yena ukwazile uba abe nabantwana uLophisi ngoba oonyana bakhe ooSithembele, ooMakhwenkwana neentombi ke ezimbini ekuthiwa nguNonkululeko nenye ekuthiwa nguNonzwakazi. Ndizama ukuthi ngabantwana bakalento ke abo, bakaNtumane, umntakuboMbambalala kulaa mhlaba waseJulukuqu. Ndizama ukuthi ke kumntu omameleyo ingase silungisane sikwazi uba siye phambili sitsho siyazi ukuthi iyaphi into yethu, because le ndlu lena kaNtumane bendingayazi ncam because kaloku mna ndikweli cala likaMbambalala, kweli cala loKhodiane, ooKoko neentombi ezi ndizitshoyo. Ndizama ukuthi bendingalazi eli cala likaNtumane. UNtumane ke uzala uLophisi yena. ULophisi abe nabantwana abangoSithembele, ooMakhwenkwana, ooNonzwakazi nooNonkululeko. But ke ngabantu abanye sebezinze okanye sebekwelaa cala laseMonti abanintsi. Ngokuthi saa ke ngokuhamba kwamaxesha nokuba abantu betshintsha iindawo sesithe saa ke ngelo hlobo, kodwa singabantu abanye ngokupheleleyo. Qha ingase simane sifundisana sikwazi uba siyazi ukuthi into yethu ithini, so that siyazi indlela ebheka phambili, so that ne-generation elandelayo iyazi uba ithini into yethu. Le ndlu kaNtumane kulapho kuphuma khona eRhamba uSanuse, uNqoloba. Udadewabo uphaa eMonti ekuthiwa nguThandi, nguye kakhulu onomdla kakhulu okanye endiye ndithi xa kukho into endirhalela uyiqonda ndiyiqonde phaa kuye. UThandi ke uSanuse uNqoloba uza emveni kwakhe. Ndizama ukuthi ngomnye womntu endinomdla ingase uThixo amgcine because ungumntu oyithanda kakhulu into edibene noba umntu azazi ukuthi into yakhe ithini okanye umntu uzalwa kungubani okanye ukweliphi icala. Ndizama ukuthi ke sibhizi loo nto leyo yofuna ukuqinisekisa uba nabalandelayo bazawuzazi ukuthi bazalwa ngoobani, basuka ndawoni. Sifuna kahle kahle ukuya apho siya khona ukude siyofika kuNqoloba straight uba uNqoloba usuka phi okanye. But ke bakhona abayaziyo bazawusuke basincedise senditsho sikwazi uba siyidibanise yonke le nto because banintshi abayaziyo, qha ke kule nto uba kaloku asazani sonke. Mhlawumbi abo bayaziyo bayakwazi uyishera nabo because sibanintsi kakhulu. uNqoloba mos uthe dwelele. Ukhona uNqoloba phaa kukho indawo kuthiwa kuseQweqwe phaa eMthatha. Omnye umntu angathi kuseLithuthu, bayazazi ke uba bazohlula kanjani bona. Ibe nguNqoloba lo ndisuka kuye ke mna ke eJulukuqu. Ibe khona indlu kaNqoloba engapha xa usiya eNgcobo. Ikhona indawo kuthiwa kuseNtibaneni, yindlu enkulu ke yethu leyo but basebenzisa uYose bona but nguNqoloba because yindlu kaNqoloba. Qha ke kule nto yotshintshwa kwefani.
umntu asebenze mhlawumbi ukhokho wakhe okanye into ezinjalo, but ngabakuthi nabo ndizama ukuthi ingase side sibe siyalungisana, side sibe siyaya apho siya khona so that sizokwazi uba sifundisane le information ibe yi-information ezawusheyarwa, umntu angazigcineli yona ngoba sizawusweleka okanye sizawuhamba siyishiye singayisheranga. Ndizama ukuthi masincedisane. Ndibulela kakhulu ke kulaa ndlu kakhulu kaNtumane, uLophisi, unyana kaNtumane, ngoba yiyona ndlu eyathi yasenzela udumo kakhulu, ngoba yiyona ndlu esizalele irhamba kule nto uSanuse Nqoloba. Ifani kaNqoloba iyathi ize ibe iyaphakama kakhulu okanye ize ibe iyaziwa ukuze kube kuthiwa xa namhlanje kawubuzwa ngento edibene noNqoloba yaba yilaa ndlu kaNtumane, uLophisi, utatomkhulu kaSanuse. Ndizama ukuthi siyayibulela kakhulu into eyenziwe nguSanuse, umfo kaNqoloba, ngokuba ayithathe ifani yakwaNqoloba ayibeke phezulu kakhulu. Nabo bantu ke banephulo okanye barhalela unikeza iwonga elithile kuSanuse ngokuba bathiye istrato, senditsho naloo nto leyo siyayibulela kakhulu singumzi kaNqoloba. Loo nto leyo izawuwenza kakhulu umohluko, senditsho ngokwasezimbalini ke ngoku siyazi uba kukho umntu owayekhe wabe ungusaziwayo okanye ungumntu owayekwenza umohluko ekuhlaleni. Ndizama ukuthi siyayibulela kakhulu loo nto leyo. Apho ndiphazama khona okanye apho ndifuna ulungiswa khona, abantu bakwaNqoloba ingase bandilungise so that sikwazi uba sizibone uba but lena information ndiqinisekile ngayo, qha ke andikwazi ude ndibheke kakhulu phambili ngoba uMbambalala andimazi utatakhe uba ngubani. Ingase kubekho umntu onovela ke ngoku andibekele uMbambalala uba yena uMbambalala uzalwa ngubani ukuthi sibe siyaya phambili phaa kuNqoloba, because apho sijonge khona sijonge uya phambili phaa kuNqoloba. Ndizama ukuthi ndimile kwalo mzuzu.